Udaipur Municipal Council amchaini 13 nong ward o tongnai Nobo Kumar Ghosh swrang salni diphoro phasi chawi thwikha. Nobo Kumar Ghosh salbrumno chuwak nungwi amchaini lukurok bai walaibo hwnwi amchaini lukurokni bwkhaktwi sai mankha. Swrang salni diphoro bini nukhungni khoroksa borok bai walai laikha. Aboni yagulo thamchi kajagwi nokni doga sowi nogo habwi thangkha Nobo Kumar Ghosh. Kwdwkma jora laimani yagulo bo doga khulokya wngmani bagwi bini nukhungni borokrok doga swbaiwi nogo habwi nugwi mankha bini mang kwthwi khachijak. Aboni ulo chirikhok laigwi kap laikha bini nukhungni borokrok. Patimungni koktwma manwi patimung thaibo thangwi sogwikha 13 nong ward ni councillor, RK Pur thanani police rok. Mang kwthwino khosawi Gumoti sakamnogo postmortem khlainani bagwi twlangjakha. হঠাৎ করে আমার কাছে একটা ফোন গেল যে নব নামে ছেলেটা আত্মহত্যা করছে। তো এখন এই কথা শুনে খুবই মর্মাহত হলাম, দৌড়ে আসলাম, এসে দেখি প্রচুর লোক এখানে। তো খুব দুঃখিত, মর্মাহত। ছেলেটা ড্রিঙ্কস করতো নাকি খুব, এটা আমি ঠিক আমার মানে সবার কাছ থেকে শুনলাম আর কি। তো এখন পুলিশ প্রশাসনকে খবর দেওয়া হইলো, ওনারা আসবেন, ওনারা এসে তদন্ত করবেন, করার পরে যা হওয়ার হবে আর কি। Abo hai patimungni yagulo amchai rwgwino wanalaijak. Tabuk patimungno twiwi naicherwi tongo police rok. Bureau Report, Kokkhorang.